Aco. Ye. Oke, friend. Jadi, hari ini jualan sudah selesai. Saatnya riding ke rumah. Ya, sambil lihat jalanan di kota Makassar ini ya. Ini jalur utama, Jalan Hasanuddin. Sebelah kanan tuh kantor OJK. Kisben dulu. Kisben, isi bensin. Wuhu.